Hello. Okay. In this video, saya akan cover 5 the last two subtopic lah, di mana 5.4 untuk straight conductors, EMF in the straight conductor dan juga EMF in a coil. Okay. So dalam 5.4 ni actually kita belajar pasal, kita nak tahu pasal induced EMF. So before this previous video, kita dah cover induced EMF in a solenoid. Yang ini contoh yang dekat atas ni, semua ni, ini yang dia nak terangkan adalah solenoid. So solenoid, untuk formula untuk solenoid kita akan ada di mana untuk induced EMF is equals to induced EMF ni is equals to formula negative the change in magnetic flux over time, per time lah dekat sini. Ini formula untuk ini lupa, ini formula untuk solenoid, induced EMF in solenoid. Okay, and then second kita akan ada di mana kita akan ada straight conductor, induced EMF in straight conductor, kita ada formula ni. Dan juga satu lagi last, kita akan ada induced EMF in a coil, dan formula ada dua jenis lah. So actually basically dalam tajuk ni kita memang terbagi kepada 3 jenis. So kita ada straight conductors, kita ada coil, circular coil ke, single coil ke, and then satu lagi kita ada solenoid. Kita 3 contoh Jadi ketiga contoh ni akan ada different formula. So awak kena tahulah macam mana nak hasilkan formula tu. Okay, right. So kita nak tengok straight conductor moving in a uniform magnetic field. So sebelum macam kita cakap lah, kita nak ada induced current macam solenoid tadi, kita bergerakkan magnet kan. In this time kita gerakkan straight conductor ni, kita ada satu straight conductor, any on conductor can be, kita movekan dia, kita bergerakkan dia dalam area magnetic field. So ini magnetic field lah, SS ni adalah magnetic field. Ini pandangan daripada atas so kita nampak atas ini. So sepatutnya kita nampak ini semua ni, yang SS ni magnetic field lah. So kita letak kita punya straight conductors ni dekat tengah supaya kita bagi ada velocity. Sebab ingat, syarat kita nak dapatkan induced current adalah dengan ada velocity. Maksudnya kita kacau kita punya magnetic fields tu, magnetic field strength tu. Maksudnya sebenarnya nak magnetic field ni, jadi bila kita letak straight conductor ni, kita kacau-kacau lah dia punya aliran. Jadi bila terkacaunya aliran the magnetic field tu, terhasilnya induced current dan terhasilnya induced EMF. Okay, that's how it does operate on this for the straight conductors. So dekat sini kita ada 3 item macam mana kita nak kirakan formula untuk induced EMF. So ini induced EMF, B adalah kita punya magnetic field. So dia tak tulis sini, B adalah magnetic field. So unit adalah Tesla, T besar lah. And then kita ada L is for the length of the conductor dalam, of course dalam SI unit mesti dalam meter. Last kita akan ada V ni adalah velocity of the conductor. So V ni mesti dalam meter per second. Okay, dan kita ada theta kat sini. Tapi untuk string conductors memang most of the case akan ada punya angle adalah 90. So kalau kita basically theta ni kita nak angle between velocity dengan magnetic field. So kita tahu magnetic field kita velocity ke kanan. Jadi kita punya x ni apa? Maksudnya dia ke atas ke bawah? Ke bawah lah kan, ke dalam. Magnetic field ke dalam. So tak kisahlah ke dalam ke atas kan, dia tetap 90 degree dengan V. So kepatutnya kalau awak nampak dalam 3D punya view, so awak akan nampak ini kita punya V, ini kita punya belakang lah. Belakang ni tak ada benda. So sekarang ni kita punya V, ini kita punya B. So 90 degree kat situ angle between B dengan V. Jadi sin 90 kita tetap akan dapat 1. Kecuali awak tiba-tiba nampak awak straight conductor ni ditegakkan sekali dengan B dengan V. So sepatutnya dia, maksudnya dia tegakkan straight conductor ni, jadi kita gerakkan dia atas bawah. Jadi bila atas bawah, awak dapat B dengan V kita pada arah yang sama. Jadi arah sama, parallel, angle between B dengan V adalah kosong. Jadi sin kosong awak akan dapat kosong. Itu dia, kalau ada sin kosong tu maksud there's no kita tak ada induced EMF lah dekat situ.
Sebab kita tak kacau, kita tak disrupt dia punya. Kalau awak tengok fikir logik, kalau macam kita gerak atas bawah kan, kita disrupt lah dia punya magnetic field. So kita boleh disrupt dia magnetic field dengan perpendicularly saja. Sebab kita punya magnetic field kita ni dalam bentuk perpendicular, dia bergerak atas bawah. Dan kalau dia bergerak pada arah yang sama, dia tak kacau lah kat situ. Okay, alright. So ini untuk straight conductor punya formula. So B adalah nilai magnetic field yang dekat sini lah. L adalah length of straight conductors. Ini V adalah velocity pergerakan. Sin theta ni, theta adalah angle between V dan juga B. Okay, yang ni simple sahaja. Alright. So okay, a linear, kita try buat example dulu. A linear conductor of length 20 cm. Okay, ini length kita. Move in a uniform magnetic field of flux density of 20 milli Tesla. So ingat, flux density tu sama lah juga dengan magnetic field. Dia benda yang sama, cuma nama yang berbeza. So ini kita punya B. At a constant speed of 10 meter per second. So ini dia bagi kita punya V. Okay. The velocity makes an angle 30 degree to the field. Okay, so the field ni biasanya satu lagi keyword field ni adalah magnetic field lah. So awak kena, kadang memang dia sebut field je. Tu awak kena hati-hatilah. It's kind of the same thing. So dia kata makes angle 30 degree. So dia kata angle between B dengan V adalah 30 degree lah. But the conductor is perpendicular to the field. Determine the induced EMF across the two ends of the conductor. Okay. So dia minta nilai EMF. So keluarkan formula tadi, kita ada B LV sin theta. So kita ada tadi B kita adalah 20 mili. So 10 negatif 3. And then length kita dalam 20 cm tukar kepada meter. And then V kita adalah 10 meter. So memang dalam SI unit, tak ada masalah. And then sin 30. Sebab dia dah cakap the velocity makes an angle to the field. So dia memang kita dah tahu velocity dengan field kita adalah 30 degree. Memang directly dia cakap kat sini. Okay. So tekan kalkulator sajalah, senang, direct saja ini. Sin 30, pastikan kalkulator dalam root radian ya. 10 kali dalam radian pula, dalam degree, sorry. Kali 20 mili. So kita dapat kita punya induced EMF adalah 0.02 volt. Okay, ini kita punya induced EMF. Okay, yang ni soalan direct saja, senang. Alright. Okay, next kita tengok induced EMF dalam coil. Okay, dalam coil kita akan ada dua jenis formula, yang mana awak akan nampak dua kat sini lah. Okay, senang saja bila kita nak tahu, awak nampak perbezaan tampak macam sama tapi ada berbeza sikit. So the change in magnetic field, the first ni adalah maksudnya magnetic field dia yang berubah. Maksudnya dari awal sampai habis, masa contoh dalam in a period ada masa dalam 10 saat kan. So initial magnetic field lain, dalam masa 10 saat magnetic field lain. Tapi in this case area dia constant, number of turn memang constant lah. Memang kita number of turn kita tak ubah-ubah, kita tak boleh ubah. Jadi cos angle ni adalah angle between the B dengan A . So theta ni adalah angle between area dengan magnetic field. Surface area lah, okay, dengan magnetic field. Okay, ini ya. So the first formula adalah kalau kita punya magnetic field yang constant. So area maksudnya surface area kita constant, tak berubah. Maksudnya dia bagi satu nilai sajalah. Kalau yang B ni sama ada dia bagi rate terus. Kalau dia bagi rate, senang lah. Senang the rate of magnetic field. Dia bagi unit dia mesti dalam kalau ini adalah Tesla per second lah. Okay, kalau untuk yang dB over dt ni, kalau dia bagi nilai B initial dan juga final dan juga time taken, awak kena kira normally lah. So kalau kita nak buka dB over dt ni samalah juga. So kita ada B final tolak B initial sama dengan time final tolak time initial. Okay, ni kalau kira manually lah. Right. Then second, kita ada change in area of the coil. So kali ni area kita yang berubah. So kalau area berubah, kalau dia cakap the rate of area, surface area, kita tahulah di unit dia mesti dalam meter per second. Meter square. Tepat.
area dalam meter square. So kalau manually kita boleh tahu tadi dA over dt sama dengan area lah, area final tolak area initial bagi dengan time final tolak time initial. Okay. So kalau in this case pula kita punya B yang consistent, yang constant lah, and tetap constant juga tadi. Okay, senang saja. Jom kita try buat contoh dulu. A coil having an area of 80 cm squared. Okay, dia bagi area. Sini area kita. And 50 turns of lies in perpendicular to the magnetic field of 0.2 Tesla. Okay, ini dia punya, kita punya B. If the magnetic flux density is steadily reduced to 0, okay, taking 0.5 second. Okay, jadi kita punya time taken. Determine the initial magnetic flux linkage. Alright. So kita tahu magnetic flux linkage adalah between, flux linkage adalah di mana kita ada formula flux linkage punya simbol adalah inilah. Okay, kita ada N times dengan magnetic flux biasa. So magnetic flux biasa kita tahu kita ada formula sama dengan B times A cos theta. Okay, satu lagi sebelum tu saya nak explain dulu kat sini. Okay, sekarang ni kalau awak tengok kan, okay, dia kata a coil. So kita tahu kita kena pakai formula dalam coil dan dekat sajalah kat sini. Okay, area dia dah bagi NF 50 turn. So kali ni kita nak tentukan mana satu kita nak guna formula yang ini ataupun formula yang kedua ni. So kita tengok apa yang berubah actually. So dia dah bagi nilai area, dia dah bagi nilai Tesla. Tapi tak ada pun dia bagi nilai rate Tesla per second ke ataupun meter squared per second ke. Tapi dia cakap sini steady reduce to 0. So kita punya magnetic flux ni density, kita punya magnetic field ni final dia akan jadi kosong. So automatic yang ini adalah kita punya B initial. So ini kita punya final condition and taking 0.5 second. So kalau boleh cakap 0.5 second ni, ini already kita punya total masa. Maksudnya dia start dengan kosong. So 0.5 tolak kosong samalah dapat 0.5 juga. So in this case kita boleh juga letak jadi kosong time final lah. So time initial kita adalah kosong. Okay. So macam tadi ini kita cari normally lah. So dia definitely diminta initial magnetic flux linkage. Jadi number of turn kita 50. Jadi dia kata perpendicular kan. So, cos 90. Sekejap as perpendicular to magnetic field of Okay, in this case adalah dia punya ni. Okay, kita punya magnetic field kan macam ni, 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 macam ni. Contohlah kan. And then kita ada surface area kita macam ni. Dia kata dia letak, contohlah kita letak perpendicular kita punya objek ni macam ni. So kita punya coil tu macam ni. So dia kata objek tu yang perpendicular, bukan dia punya surface area. Surface area kita akan dapat parallel dengan alamak terbalik. Sorry terbalik. Kalau ini pandangan atas. Kita letak dekat mana lah. Sinilah. Susah kalau dekat sini pandangan atas. So contoh ini magnetic field line kita. Okay. Therefore kita akan dapat kita punya dia kata objek tu yang perpendicular. So objek perpendicular, jadi kita punya circle tu macam ni. Contohlah kita Okay. Jadi tapi sekarang ni kalau ikutkan ni kata objek yang perpendicular, so betul lah objek kita perpendicular macam ni. Tapi surface area kita menghadap ke sini. Ini kita punya surface area lah. So A kita ke sini. Yang B tadi tu, B kita arah sini. Jadi angle sebab kita ingat magnetic flux adalah angle between B dengan A kan. Jadi B times A
cos theta ni theta angle ni betul sebab parallel. A dengan B adalah parallel. Jadi angle between them adalah kosong. Jadi cos kosong kita akan dapat 1. So jadi 50. So B kita nak minta initial kan. So B initial lah 0.2 kalikan dengan 8 cm square. So 8 kali 10 negatif 4. Nak tukar kepada meter terus lah. So cos 90. Sempit pula. Okay. So dapat sini cos kosong. Jadi awak akan dapat 8 tu negatif 4. Okay. Kali 0.2 kali 50. So flux linkage kita adalah 8 milliweber. Ataupun awak nak tulis 8 kali 10 sebab dalam kalkulator awak akan dapat 8 negatif sama Weber. Sama sahaja. Okay? Alright. Settle for that one. Settle untuk question A. Okay. Untuk question B pula. Okay, tak muat. Tapi boleh. Untuk question B, di mana dia minta induced EMF. So E. So kita tahu tadi apa yang berubah. Yang kita berubah kita punya magnetic field. Jadi kita pakai formula yang pertama. A negatif N A cos theta dB over dt. Okay. Therefore, okay, negatif 50. 50 dia. 50 kali dengan area kita 8 to the power of negative 4 cos kosong dan dB over dt kita kira manually. Jadi kita ada ini 0.2 tolak kosong sama dengan 0.5 saat. 0.5 saat ke? Mana tadi 0.5 saat tolak kosong. Samalah 0.2 bagi 5. Jadi awak tekan kalkulator, awak akan dapat. So settlekan 0.2 bahagi 0.5 kali 8 dan power negatif 4 kali dengan 50. So awak dapat demi induced EMF dan negatif 0.016 volt. Okay. So how you answer this kind of question? Right? Okay. Jom kita tengok satu contoh lagi. Okay. A narrow coil of 10 turns and diameter of 4 cm. Okay. Is placed perpendicular. So a narrow coil. So satu coil sahaja. Jadi circle coil lah. Okay. Dia bagi diameter 4 cm. Is placed perpendicular to a uniform magnetic field of 1.2 Tesla. After 0.25 second, the diameter of the coil is increased to 5.3 cm. Okay, senang sahaja benda ni. Okay. So sekarang ni kita tahu kita nak ini adalah coil. Jadi kita nak tentukan formula 1 ataupun formula 2. Jadi in this time kita punya magnetic field yang constant, yang berubah adalah dia punya diameter. Jadi maksudnya area kita yang berubah. Ialah sebab circle kan, so circle surface area of a circle pi r squared. Jadi kita kira area initial dulu. Area initial kita adalah pi r squared. So radius initial lah. So kalau area final kita adalah pi r squared juga, cuma r radius final. Jadi kita kira dulu. So pi times r radius. So 4 cm kan kita punya diameter. So radius paruh lah. So dapatlah 2 kali 10 negatif 2 square. Jadi awak akan dapat square kan kali pi. So dapat 1.26. Okay. Ini untuk area initial, area final kita akan dapat pi times r kita 2 kali 10 negatif 2 dia dah tu jadi increase 5.3 diameter. So diameter kita 5.3 bahagi 2 lah sebab untuk radius kan. Jadi 5.3 bahagi 2 2.65 kali 10 negatif 2 tukar pada meter terus square. Therefore awak akan dapat kita punya final adalah ada itu 2 okay square kali pi. So 2.2
kali 10 negatif 3 meter square. Sekejap, betul kau kira ni 2.5 10 negatif 2. Okay, square kan. Okay, kali pi. Betul lah 2.2. Jadi ini 2 eksponen negatif 2 square kali pi. 1 pun terlepas pula. Kali 10 negatif 3 meter square. Okay, ni baru area Right. So kita kira teruslah arang ni. So kita kira dA over dt kita sama lah dengan dia bagi after 0.2 second. So kalau dia cakap macam tu, memang initial kita adalah 0 second. Jadi 1.26 final kita, final tolak initial. So 2.2 10 negatif 3 tolak 1.26 negatif 3 okay, awak pun dapat dah tengok tu kan, bagi dengan 0.25 saat. Jadi awak akan dapat tolak 1.26 0.94 negatif 3 bahagi dengan 0.25. So dapat 3.76. 3.76 kali 10 negatif 3 area pula meter square per second. Okay, ini body area kita. So first soalan dia minta calculate the change in area of the coil. Samalah dia, soalan A kita dia minta change in area of the coil je kan. So delta A, soalnya find the area final tolak area initial. Therefore awak akan dapat 2.2 millimeter square. Ini je, malas nanti awak tak faham. So 2.2 kali 10 negatif 3 tolak dengan 1.26 kali 10 negatif 3, awak akan dapat 0.94. Okay, sebab dia minta change in the area of the coil saja, dia bukan minta the rate of the kalau minta rate memang kena ada masa sekali lah. Therefore B kita akan dapat if the coil has a resistance of 2.4 ohm, determine the induced current in the coil. Okay, so in this case dia dah campur Ohm's law sikit. So kita kena cari, so kita tahu kalau kita tahu V is equals to IR kan, sebab induced EMF tu sama lah dengan voltage. So ini sama lah juga dengan voltage. Jadi kita dia bagi nilai R. V kita induced EMF kita boleh cari, tapi dia soalan dia minta I. Jadi apa yang boleh buat, cari EMF dulu. Sama lah EMF sama dengan negatif NB cos theta dA over dt. Therefore kita punya ni negatif 10 kali B kita tadi berapa, dia bagi 1.2 Tesla cos kosong kali dengan 3.76 tadi kali 10 negatif 3. Therefore kita dapat, semak sikit lah, minta maaf lah ya, so tulisan saya ni kali 1.2 kali 10. So awak akan dapat dia punya nilai adalah negatif 0.045 volt. Okay, so in order nak cari balik current ke bawah ke balik, so kita dapat E sama dengan IR. So I kita sama dengan E bagi R. Jadi E bagi R sama lah dengan I tadi negatif 0.045
bagi dengan resistance kita ada bagi tadi 2.4 ohm. Dapatlah 0.0188 ampere. Ataupun nak lain cantik sikit, tukar kepada ni 1, 2, 3. So 8.8 milliampere. Okay, that's how you answer this kind of question. Okay, alright, thank you.